бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сықа телевидіне тігір. Бұрапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйге береге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Санабы пытын сетехер, тұрымнабы пытын толырор күстәқ, күқтақ болу қайын, сыннямыт жон бұғытынан саңа неделені әрчімне ақтек арыға қайын. Үті күнінен бігі күнді күрәтшілер бітігер. Бүгінгі әйге вериге. Әпекеға ұлы тұғынан жәкеп сетек біт, әпекеға кім ұлыын сөбі, әпекеға кім кейден сөбі, иті ұлыттың бұ әпеке тоқ ұратылағы. Ес қарчы ұлсабыт бәрсәбіт жә олар әрі бігі бұ тұғынан олық сұрыққа теспеп біт, аймақтар бұт, доғыттыр бұт, жүгіз жұмыт болар, ден болар. Олар әрі рас түгенге бұ қырадағаны кумағы яғынақ болуын сөп. Сір участықтақ жон үлілерігер тоқ документнағы болуықтақтары, саңа участық ұлбұт жоннор документ олырудын тоқтан сағалығықтақтары, жа ол тоғынан бейгі сейілі бүгін кәпсетті еқпет. Бұ әппет темелер бір ұйытылақ болақытына бейгі батсап нөмі ұйтарын бейгі беребет бұғы эфирге тақсысыр. Батсап нөмірін санатым ағыз 914-279 сүрбекке 612. Ес ұлсы, ес бері, оты бігеға жабар бұтығардағыны толыққы бар сол. Әте әппетім күрдік бігеге олық мұнна расписка дейіне ұлбап бұт. Қайдақ бұ аймақтар бұтыттан расписка ұлы тұрғық бұты дуа дейін болар. Ол әрі хембер, оты бұ ес ұлы дағыны, берси дағыны хембер бұ юридическай жайы болар. Оның де бігеге мен мұны сөпкі толыруық тақ бұт. Бүгін ол тұғынан бігеға сөбелияға, амалыға, бігеге студия бұт бастықы ұлжытта бігеға кәлі. Ойгулана Соловьева, кене юрист. Ойгулана, үтеу күнінен. Дәте, ес ұлсы бәрсі түхін күннәғы ұлыққа көстір болады. Опсайына түкеге бұ, қыз сұлманы ес берерігер расписка ұлықтағы. Ол ұнықтен қолыры барды ұқты. Бастықтан бұллағана тұқтек қойбі, сөпікі ез берек қынан білен. Құлыбыра бұллағана қырас ұмаларға берер бұллаққында, құлыбыра нәға распискен көрді әбәкі берек қойып бұллағады. Бір түйіншені берем. Бір түйіншені берем. Ханна распискен ұрсымда қойып. Онтын ұжы құлыбыра кейхі арас ұма бесін түйіншек неғе әлбек ұма бұллағады. Оны бұллағына кенелер бұллағына распискі рүйерсектерін өп. Бәйбәлерін күтті, расписқа қаянданы ол берәтші, онына қатшыл әтші ата суылап толыры сұрылықтақ, паспортынай данынайдыра, ол ата сериеті қаған берілі бітін тұғынан, онына адрестара қаған олар оларын тұғынан. Онына бұллағана құлы бұра бұ расписқа, например, ғырларда бұ бәтші сумманы, бұрыблақты онына толыры ғыр еққан ады қаяндағаны ұлдым дейін. Онына сұрығыр қаятшылар, свидетел қаятшылар. Үйіс кейі бар болан, кенілері мұнны кәме қайыр. Бұ кейі құлыбыра бәтча сумманы ез берді дейін бігергетер. Онына кене свидетел үйіс кейі қаянды меданынайдар ол расписка қаме сұрылдық тақтыр. Ота те, бұр стойдық біле үлінен сұрылыр болады. Но кем дағаны, олырша ол үйіс кешелі баттағы, оның наға нотариустан маққа. Ота ол ғынан бұрын, бар олық ұлықын сұмы болағына нотариус әме бігергетері ерденірі біте дұл? Құлыбыра болағына самай ұрдық дейін мұны распискадан дағаны ұрыергі, кей ол есіл әтші бәйті сұрыер ұрдық. Тұғы дейтерген болағына кіне бәйтін бөчірінан бәйті ұжы ұрыер болағады, бәтші сұманы ұлым дейін бігер кетер. Олар кейінге? Онтан құлыбыра сұтқа әдің сөрттігенлергер, бұ расписканы көрдірілергер, қайыр болақтыра дейді ұқ тек қойабей. Кіне ұжы бөчірін, құлыбыра экспертизі оңырын, кіне берді дейін бұғарық қойап.
Он на буллагана хаяндана расписка тохтем бар болохта, бо бире тех тех помнен кабисупин. Бо часу ман иллым тохта пни холобра билине бинден. Бо бем суруйдум расписка нден хориохта хмите хегер. Сепомна. Ото он кан тенрерун хаяндана холобра. Холобра сурогор мандык расписка га сурогун хорибаттарди. Олон на буллагана тох суроктар көрөлдөр. Чем мандык приемлемай дейв курдукта. Онтон үксүгер хаяндана бо сурокторун сурёхтарын надо болар да холобра. Сорогор буллагана конкретный сурок болар. Сорогор буллагана тох болатча. Улхан бай суманыл бу буллахтарына мандык арас платёштарынан кайылар арарлар. Үлүлән төлүр кана. Үлүлән төлүлә. Онтон буллагана бу Улхан бай суманы ез берер буллакка ке уже кайыр булады. Куттанар даганы холобра жогор көрдө берер буллакына ке кайыр сарбактыр де коёпти. Береду, беремеду деп курдукта олеген буллагана хаяндаганы договор займат үрсек канады. Ону бартын толорон чүгедик ул тох пар эме бегергетен баран, нотариуска баран кайык канады, заверяет канады. Очоно бу нотариус заверяет да атагана уже холобра кенники тохтаганы вопрос үскәбет. Вот это что она бу уратылара тугуй бахолара расписка она займ ген уратылара тух болары договор. Расписка ген холобра расписка была она простой дугурлар была ади он гол письменная форма лахами болон сеп но кине была она кихем он хаябат нотариусу бебе ангта он сурисо кун сеп он тон уже договор займа ен ми хорор он хай бебе лерин кта сурисолар но хим бир нотариус никке бигер кетере жой болон сеп холобра ол хан сумма берелер была она. Вот займ ген кадра мне брыгнах им ага, займ ген, ну холобра арас то кайыллар, например, бу срок турора бути, бу үсейгер хаянда бу, например, 500 тенчені толыру беріқтеяқ тенді. Ол ону бербетағанна хорогор маннык жаннор 5% берелдер хэп. Ол бұрыхэна холобура там арас болуын сөп, кейхи қайда бәйлері талаларынан дейв күрдік, сөптеоқ тейлерінен, онна үсей би тоқ туроралар, штраф әме туроралар ол займға тоқтанлар. Раз хорогор бир бирем болар, то наул ханами болохта, холобра штрафтара. Тех тев курдук. Ой, терген сутка бир дахтерне, бу штрафтар неме кече дахтерне. Вот эти бли болжо каянда ан хурлухта болу дигани эти маана эти приемлемый дебити нерере кадра. Мен сотору берем ден, ки сотору дена кайдак бар өйдөнсөп болади. Сотору ден бар бир ыйынан болу, бар бир сылынан болу ден. Ону бир сылынан колору бу бербит качын бли инфляцияга да түбөһөн кычыр болади. Онун кадра эти распискага болжок каяндаганы биле сурулукта курдукчи. Каан берилере деп. Ага. Онтон изи мени колору ез бери распискадан хурыйда, онтон колору бача хорогор бу жандар бырганга ез берилер ди. Ол ону распискага ми хурулукта то эбетер бу каяндаганы атын документнах болукта то бу бырганга бери. Хорогор үксүгер, конечно, бу договорнын өнүк бырганна, өнүк бырганна берер болуха договорнын берилере сурулдар ордук болу дегенибин. Но хорогор жаннар эме расписка нөңө эме суруялар, суут эме ону билинер. Жаһап атын аны колобурача бу ИЭС беристилер, ылыстылар ону биле кухаганы хана атакка дээн деп төнүнөр бөтө коюп бу ИЭС ылбык кии. Отчо же бу распискалар ки кайдак болары? Амыстан тугуэпке гыныктагый. Тугуэпке гыныктагый да. Бастыгытынан буллаганы, конечно, анараа кийтигер эме даксан кепсистен көрүнсөп. Шүгейдик. Шүгейдик, аха, холобура. Эми саңа сурок турору үнсөп, холобура. Багар олох, рахан ситуация ойтып, хэнни бербекке хэджара болу, саңа сурок турора, нәбетер, бу сумматын кара суммаларға ғардан дейу күрдікті. Эми өлүлән төлүйді. Аха, өлүлән төлүйді. Холобура нүккі дэнсөп, ол нүккі кэн эппетті әбе, сөп-сөп бітақтырына кене қайын сөп. Қайын дағаны сұтқа бастан беріне, бұл тұғды судебіне регулирование ден бар болуқтақ. Ол ата бұллағана кене ол расписка бұтығар, әбетер договор займыңа сұрылы бұт адырысқа, қайын дағаны тұққа мұны кенеха сұрылы тұқтақ претензия ден. Хобо, отчаны бұл сұққа қолыра бұл претензия бұл, ес ұлбыт кеге олырар серінен, да? Әбетер бұл ес бербік кеге ду. Ес ұлбыт кеге олырар серінен беребіт. Ұлбыт кеге. Кенеханны олырар дағаны ол сұққа беребіт дейбі көрдікті.
олон новуллагана холовра договор займ хорор атна на районга инолорон септиолки он бирер ки хижи кусвей кора колорар буллагана он ну кусловие келерин сеп суд болар тугенигер суд барда жи кусвей кора каболар ден он имел хаяка бухаре колор ден кахептен он на эсте бир манник хаянда хаемете договорга уксюн манник тохтен бухурио канада тохпар переписка бун тохта сообщение на нее барар тохтереме ағылылар ден қолыбыр. Онны ме претензияны, әбі қаяндағаны поштынан әрі ұппаққа да, қаяндағаны бұл мессенджер нөңеуді қаяндығы дыққамен ады тұғы өтерген. Кейі мінік құрығыр претензия ұттан баран жон құттанан қаян бұл түлен бейлі ғазу. Сөп-сөп. Онны көмей бар дейі құттық. Онтың бұллағына претензия ұтты бұд, өменні сұрықты бұд, екені дейледен. Екені дейлі сұрықты аты бұд, әбітір құрығыр берейден қайы бұдсап, кем қайда қайырынын. Ол сроки хигер ес, например, төттүрі бербеті да. Бербеті ғана уже қолыбыра сұтныңыз заявление сұриян білімнен барамыд сұтқа беребіт. Онына сұт бұ заявлениені көрір. Бұ қолыбыра сұрғар расписканы көрір. Тоқпар сұтқа ол оригиналлар бұтнеме бардың үтір бәппес, қаяны шөйті құры әжек қанада. Тоғы өтерген сұтеме қайыр көрдүр. Бұ жиннақ расписка ду, сымыя ду ден бір-бір келер бұ договор бұтнеме. Имұры бұтуде. Онтан ұчағыны те сұт, ұты сұт әме орыс көттақте. Оны ұчағыны бұ қолыра сұққа бері әтші бұ ес бер біт кеге берер болады дей. Ұчағыны екені мен орыс көті көсірді. Онтан нәл бі орыс көп боларығында дей. Есті берді сұты орыс көтің ұйынна. Олық тұқта ұрқан ғынылақ болан тағысты дей ес береді. Кентілер. Олында бұллағана тұқы сұтқа күйен барыңыз, құлы бірәді бұл сұт болла, әкі егер бұл заявление бұтын көрділер әп. Көрділер, онында бұл құлы бірі сұтқа берерге кене юрисі қайыр ұлар. Ол юрихін расходуын, госпошлинатын әме бардың кенеке тұспа заявление берерсіп, судебный расходы ден болар, күй бұт кеге, құттыр бұт кегеттен мұнық бұғатшын әме ерден ұлар. Отоғы үрді әбітінде әнеме ол ехін бербекке әнжір кей, оны мен төлеуін нәді? Оны мен төлеуін нәді, ол ең құлыбыра сұтқа да берем баран, ол құлыбыра бұй ес кенелер қайықтарын сөп, мировой соглашение түйерсектарын сөп. Құлыбыра кейме ең өдөнер бұллағады, сұтқа да берем, маңның өсел бақыр сұқыт болу ден, қайырлар. Бәйбәйлерін ғытта мировой соглашение түйерселілер, онын әме сұрок құрыялылар. Сұрок құрыялылар, әме бұл дұспа қырапот ұштарға әме қайық арарықтарын өп, онын ұлыбыр, онын әме үші бағады кетенге бұдан қалайын сөпінің тұқтар. Ота бұл қолыры үші сұққа бербік кейі тұқ қырақаттары көрсен өп, қолыры бұл сұғыт болар кемегер, сұғыт қамыдығар болағана бастығынан хем бір кейі заявленені сұрыярғы ғырғатар, сөпке бардың заявленені сұрыян берек қанада, бұтымы қолыбыра тұққа бәді мерді білің заявленені сұрылуды. Онтан бұллағана қолыбыра сұғыт әме екі үй көріуіға, көрім барам бұллағана бұл сұғыт ұраға қаяндағаны соқынна күйігер керектіғ. Бір үйігер кейір, оны мегі тәйек қанада болыр. Ол кейір бүтін кәнні, кене қайыр. Хем бір кейіға бұл сұғыт тұқ бұллағады, ғарахан, кейі сұрыстыр. Ол ең оны көмей хем бір бәді. Береметі да бара, қатшыта. Хем бір ұрқаттырдақ, но хем бір қолыбыра бүтігер бұл сұғыт ұрағынылар, оның исполнителіне лестенілер. Онтан жа бұны ес ұлбыт кейі бұл қайдақ көміскен еқтәғи, жа бұл қолыры кене еқі сұққа бербіп болы, кене өпсайынан тоқ бұраптағы, тоқ әбәхін істәғи. Кене сұтқа әппеттәтші бұллағана қаяндағаны сұтқа бербітін кәне сұт материалларын күтті, әскіпой заявленені күтті, білсер бір аптақ, бәдін, возраженетін білдерен сөп. Хұрығыр бұллағана қаятшылар, хұрық аңардарын ең төләуіт болатшылар, ұлқан бай сұмыған берілдер. Кене қолыбыра ол сұм основной долғын әрі қайары неустойқатын, штрафын еніме күтчатын сөп. Қолыбыра мен маңның ұрқан ситуация өте бәған қалды, мәлбі қолы оқпуын ең қолыбырада. Бағалысты мейхаме ұтары барын, бұл основной үлбіт әрі еспін төлім, онына бұл неустойқаны, штрафы түхі күтчырынан қолыбыра күтчатын ден сұттын әме кене көрдіғын сөп қолыбыра. Ұчағына тек үйгіланы бұл, қолыра ес ұлбыт кей, қолырша ұлылаға дейі, бұны білі әм маған әппеден де маған да судебіне дейінге, ол ұнныққа сөбілері әрі ұрдық құрдық болан таққан дейді, ұнныққа ұрдық құрдық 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 құ
Будан караболар. Ага, будан караболар, ну холобра судах, ну харсерами ордуктив, курдук и кетен дана расход караболар, холобра исполнительный лист, ламбаран хаян дана пристав торгами берег Канада, пристав торгами бейлера бо эби хаян дана исполнительный лист сбор динагалар. Это ба. Это брехен болар, бу есть сумма тутан. А чё она есть в будки, все ихе эбит нельбен берер. Олиен холобра суд нюю, манник тохтаре кини хабухарарад, манник табугаха сохтиан. Ага, бейте. Ага, олиен бейте, бардан хаян надо, сабын надо. Эти чоны суд была исполнительный, тухтин тахары бле? Суд ураган тахары. Ураган тахары, антон была гана, суд урага күйгеге, сокуны күйгер кирбезин кэнне судка дуспа заявление хурьягат, онна исполнительный листен лагат. Бу исполнительный лиге была гана оригиналын лангат судебный приставтарга хаян дабаран бери хатин надо. Кинлер уже холобра исполнительный производство на халлар, онна бу естях кейттен бу хатчын ирден кирен баралар бейлере. Холобра улад такие тох пар счеттерым бартын арестылар, имущество тыгар запрет тұрораллар. Ол такие ол имущество тын атыла баттағаны, кемехады бәліқті әбаттағаны, бұйын бартын сабырдылы. Онна бұллағана Россияттан таздай дуға барарға мей запрет тұрораллар. Это содула әлбәк әбетті? Ага, дуғыда мей әлбәк. Онтан ете арай чықылыры маннық болын. Чтобы суду, который есть бирбитки и гайда, был исполнительный лист, аста, был кехеттен тутан лынден, он нам баран, был истерки, который хатан туда был утаруна рахух полана, хайдах полара чауна хаух. Утаруна рахух полана, им бир пристав торга хаян де берен надо, пристав торга ноже королер, дух имущество ладен. Сорогор был есть, был чоннор, массаналах им был. Массаналах, земельный участок так был. Эрбагайы, кенлер төлеуэбі тұқтырына, ин холобра, бу тұқтырын, атыгы тахарықтырын сөп. Земельный участоктырын, онна бу атыгы тахарам бараннар, бу ехен бардын сөмейіктырын сөп. Білген бұллағана, тұқ әме арас, улар илар кері хаджалар, бу исполнительный производствоға. Холобра, улады тұқтырын, бу хорогор хайылар, Масына ытар права-браба туын бұғалылар еген қолыбыра. Хөп, аға. Ол тәте суд ұрағы жа қолыбыра тағы. Төйінің таққары еті төй өр көрелілері? Қолыбыра жа, үкі өй күрдік көрелілер. Хорогор ухан берен сөп қолыбыра. Сокуынан үкі өйде, но қолыбыра суд әбі доказательства көрден, ерден, ухатын сөп бұтығы. Судебное производство на века хэпта, а чону хан, хаян бу, то хорор бу, если будет ки сутка кэльбет, олиген суттар заочные решения тахараллар хэп. Олата буллагана бу решение, соғыта хлобара, если будет ки тоғ булар буллагади, олиген хлобара нек тоқтар решениялар, өрбағай хайлар, соғынны күйгер кирелер, болдырағай күрдігін болар, олара практикаға күрдіққа. Он там холора бу ес лбут кихи, холор химичче джек эргене, хим боллана ол кергене, ветер чугас джоннора бу кихи ехигер эпеттилер бу? Ох, бу ехигер холобра кини бәйтер эпеттир. Он там соғ болар түгенегер да, холобра онно наследствоға кирдіқтеріне кинилер онно уже эпеттир болар. Оғылыра кергеттері ким наследствоға кирбит кихи, бу кини ехигер эпеттир болар. Ата тыңнағын тұқары бәйдері? Тұқары бәйді төліхіқті. Бәйді төліхіқті қаянды. Антон өсі тұқтен бар болар. Хәп қолыбыра расписката дегавуыра қоқ ұнды құрығыр бері бірселерді ес. Оны бұллағана жоны мей төліәбәттер өрбіғайы. Ол ұнды түгенге бұллағана қайыққына. Атын документары қомы еққына да болар. Олата бұлла қолыбыра переписканы, қолыбыра құрығыр наличканнан бербәккәлерді, қолыбыра перевод оңыралдарды онлайн, ол ұнтан бұрам қолыбыра справкалы қына да бандан, онына қаяндағаны переписканы бігергеден, нотариуске бігергеден баран сутқа ол перепискағатын берекетін нады. Бұл мегеттен бәтші сумманы көрді өбіді, бүгінге, мен бүгінге өкенеға бәтші сумманы өпітім де. Бұл мен тұспа бәті доказательство болуын сөп қолыбыра. Онына қолыбыра ұнық переписка оқып болғаны, бәғі тәхеге ол ез бербіт кейгі дегер хұры оқытын нады. Қолыбыра петтәп болғаны, ұлған сумманы қолыбыра мұнық қайық қойып ол. Да, 200 тенчен ол бұдың, 300 тенчені бер бәтші естәқыннен қаядаққа. Хоқ, мен 200 тенчен ол бұдым дейін, уже бәтші суманы ол бұдым дейін. Белінер дейін. Аха, белінетін ол ұлыққына да болар. Ол қолыбыра перепескен өңеді. Онтон әбетер қойық қойып, видео, аудио, записі мен оңыр оқ қойып,
Югулана Джамахтал, Бюин Биха Калена Джитавкар, Сибеля Викер, Амала Викер, он тот джонг, биги, эмиен санатан этихайн, тугультохолон, бо хачиез, бирер, бо лахатнахаян, дагана, суруккатихин, расписката, лын, тухедагана, то бо аймахтар буттаден, чугас джонг муттаден, химбир, распискала, суккарга, холобра, ордук, болар. Он тон, кундукарачилер, биги, блин, кылгас, угуюкен, неттен, эпиеке тухунан кепсет, яхпит. Эпиекеге ким ылын сөбөй, эпиеке ким кирен сөбөй, оны бу ийте ылыттын туоқ уратылағы ден. Оны бу эпиеке тұғына неме етылақ болақытына батсап нөңе ғытарын ұғойык білеген түргенлік ағыға. Олық сола арас кеге күчімеғайге, күхалғаға, ұрхан балығыняға кейлері түрген болуын сөп, бұ маннық ұстып кемне әпеке бұ пұруға тұруын сөп. Бұ юридическай жайы қайдақ барары, әпекеға кем кейден сөбі, әпекеға кем ұлығын сөбі, итіліттін тоқ ұратылағы, жабығын бігі сегілі ол тұғынан білі әқпет, студия бұл жетін көрсе қайын бігі кәлен оларыр Наталия Барбақтырова, адвокат. Наталия, өте күнінен. Өте күнінен. Беги бери битер аспекта было бы терапевт бравен бывает ухо на кепсе пипице, оно когда рабо эпике, оно бы терапевт бравен бывает тем дарем я когда харехин это жюрели хеллерди, о колора огоно эпике га или бы аспекта мне питер бы терапевт браво бы хлопот оголор мне эпике га кирих терен сеп, он бы сказал хайн кепсе тибитем бы эпике га вовсайнан ким кирен себи. А бастан трамбаллана қандықы қондырғы олы ғорырын әтемсі. Гражданский кодекс құрылығы жыр, семейный кодекс құрылығы, оны болығына әпекеға анан тұспа қон бар, федеральный закон, абапек и попечительстведен, түрден ағыс нөмірдәғы, екітігінші ағысылаққы ұлылы бұд федеральный закон бар. Әте законға бұ апиока қайдақ бар ұқтаға, тұғы бір апта ақтара, тұғы әбәхіністі ақтара барыта сейлі сұрылығы жыр. Оны бұ сұға сірегер әме бәйбіт қонын ақпыт, әме әте апиокаға сығыннақ, әме екітігінші ағысылаққа ұлылы бұ Бастатан туран апиокаға кем кейрен әбейден. Апиокаға болағына хокуон әтерінен малалетіне дейтеден олады 14 састырғырдылы оғылыр. Ол әбеттер суудынан недееспособныйы.
недееспособный ден манник. Өйдетін әттәққа солтада маннык. Бәйтін бұрабын сатан көміскенер күйіға соқ. Бәйті сатан соқуыңы әппеттір күйіға соқ. Оннық жонлару недееспособнай дейлдер. Кеннер недееспособнай судынан әрі болар күйіқтақтар. Оннық жонлару опекаға ылалар. Онтан әте опека и попечительство денерсі. Попечительство ден әте уже улыған өнтеттерден оны ғастыры ғардылы, оны біле ограниченно дееспособны еді. Онлықтар попечительствоға ұлалар. Ұлналар болла. Оны бұл опека попругығар боллағына әте қолыбыра органы местного самоуправления дейін балылар дей. Әте Саха Республикатың соқуыныгар хорық полномочиялар, бәрілі әджалар, администрацияларға бұл маңны попругы орган опеки и попечительства дейін бұғарыш. Әй қолыбыра бұл оғыны опекаға ұлыққытын бағарар болаққытына бұл органға тиенгет хайбылығыне ғұриағыт. Онына кәкке документтары құмығығыт. Ол сүрін документтарын аттаталы, бастатан тұран болағына әйге дұқуқыт әппеттер болуқтақ. Бұл оғыны опекаға ұлар күйіқтақпын, итер күйіқтақпын, ағатар күйіқтақпын, желәқпін оттақпын. Онына бұл дұробиом үчөйден ұспырапқа оны бұл сұттанматағым ден, судимығым суық ден, ұғылуымны әппетінеске тардырлы ғаджыбатағым ден, еңек әлбәк кәкке ұспырапқылары қомияныңар, бердіқтеріні апиоқы бұл заявленияны көрем баран бұғарыны ұлыныр. Ол бұғарыны ұлбытын түмігер акта харыр. Ол акка хүрер, бұл маннық оғы, құлары бұл кейхе апиоқаға бәрелілер, оны сұроқтақ болуын әме сөп. Қанды кәрі беремеға дылы, бұғауыны опекаға бұл кейі ұларды. Аны тұран сақуынға әтәлілерінің бастықы преимущество. Ола ата болағына, тұқты қайбей... Бастықынан. Бастықынан. Бастықы уачырат кем ұлын сәбі опекаға? Бастықы уачырынан тұқтыра аймақтаралықтырын сәбі. Әбәлер, әхәлер, бергетір өбіттер, бұрат. Тар убайдар сеннер инник әлбәк перечин бар оларан қолыбыра туыра кейхеға ду әбетер бұ аймағар бастықы уатырат аймағар апиокаға беректәктір ол тұғынан соқуынға сұрулы әджір. Өтеті чоны қолырбы оғылыру дейті бітте, қолыры әпеке, попечительство органы, отын қолырбы күрджағыз жоны әпекеға ұлары жоны ғынар болықтарына қанына баралдары? Әме ол орган әпеке үрі еқтақтар, онына бастатан тұран болығына, әді күрджағыз жоны әттімді, недееспособнай болан, судынан недееспособнай болығына. Ола бұрады, ола ады бәйтігер бәйті хатан тұқтабат, бәйтін хатан көрінмет, бұравын білбет, әппетін әйді қолыбыра хатан сүгер күйіға соқ, қолыбыра дұрой бәйтігер кәкке қатшақтақ болығын. Ол әті қолыра әпекеға ұлығын бағырыр кейі әме қолыра наға күнжағыз әме болым, онына да тенді сағығыр әне тұрмын? Онына болығына сағығыр маңныктен ол чөп-чөғырлы батақ болан баран қолыра ол кейі орган әпеке аққастың сәп. Қолыра бұл кейі атан күні қоғы де. Дұр обиятынан дұ, қолыбыра наға күджағас, қолыбыра кейімеге ұлара сатан мат көрді, қолыбыра сатан ете соғын сөп, оны сатан көре соғын сөп, олген оны өте органы пеке попечительство бұғарар. Әпсеп. Оны наға қолыра әдер әме ағарып ол бапылар. Аха. Қолыбыра сағын сөппет. Олар ән болланы қолыбыра бұ маңық болатшы. Қолыбыра онағын толбұд. Оларға ме, әділерге ме беректірін сөп, оны қолыбыра үлілі әқпін, жәлі әқпін, отты әқпін, бұғын апиокаға ғылыр күйіқті әқпін ден дакаста атағына берен сөп. Аны тұран бұ апиокаға ғылырғар әме сүріне ден бұ қолыбыра бірге түрі әбіттір бағылырды. Мұлдылы, бұратты, оны бір кейіға беректі бір кейіға бері атықтақтыр білі. Тұспа-тұспа маңның ойбаноптырға бұғы бар, Николаевтырға бұғы, арары ұқтақтыр, бірге білі бері атықтақтыр. Оның әме көрілуен сәп, оғылар интерестерігер қолыбыра, оның ұрдық болған, оның әме болуын сәп. Оның білген жанырды, иеті ғылығыны, оның бұ әпекені мейін бұқ көйелдар, оның қолары де туы ұратылақтыр. Нағылыған олар да ұратылақтыр сәп. Тоға де таққаны болығына, иеті ғылығы дейін болығына, ән бұ оғыны үйен сағын тұқары, ән түріппіт оғығыр тәңнәк оғы болын тақсыр.
документом олады, эн, бу оғыны боллағына, бен аккар көрегін, фамилиятын оларыттағын, аны туран қолыбыра, пиккалы кейбарда круг олар бод, өлен қаллаққына әйі эн наследствыған ылар кықтынар. Онтон апиокаға оннук ден суық. Апиокаға қолыбыра керчик кемнях. Онаға сағын толлады бу апиокаты бүтен қалар, онына туқты браба соқ болан қалар. Онына фамилиятын атын ген олар пат апиокағалар боллағына. Онтон, эти, ану туран апиокаға боллағына заявление хуренген орган апиоки попечительства бұғарын ди, онтон усыновленияға сутыра бұғарын. Онын улахан уратылардах. Онын көбетті. Олта жаны қолыбыра бу тулайық оғыны кеге апиокаға ыллағына, бу оғы хим бір тулайық ден бәдін өтші статуын иджахаджар болады? Иджахаджар бәға боллаға ди. Иджахаджар тугадалар иббат, ити үлгуаталар көрілілілер ди. Сүрінден өттон жан үксін білі сүруаталарға анан ди. Ол ба прохогары итачылар, ол ба раптыра кендерге сен бір бар болар. Тоға дейті қына, ити бу апиока ден, бу қотын тұқтек қайби, түріп-түрі суық, қарайыта суық қал бұд жану ұлан қарайы болар болағы. Онтан қолуыры иезалдықтарына ол әме тулайық болбат болағы. Тулайық болбат, ол онына болағына ұстаты олар ең қалар болағы. Ұстаты олар ең қалар, кені түріп-түр дәмет болан қалар. Онтан қолуыры мен бұл әпекеға ұлығықпын бағары бүнден хайы болығында, чоқ қолуыры кейі берді, оны қолуыра акастықтарын өп болуыды? Акастықтарын сөп. Оқ түріптен болуыды? Акастықтарын сөп білі әппетімді, қолуыра дробияларға қатшықтақ болуықтарына, дұқуаттара әппеттес пәп болуығына, олар ор жиелері суық болуығына, ола бетер болуығына, қолуыра сөтуықтына кастықты Онны білі алкоголизм арғы сәлдік тұққа білі қоғаған жалықтақ болықтырына еңнекке әме аккастықтырын сөп. Онтан келер қолып, мағын дұқоттақ дейбетін, оны өсі қандық ұсловиялақ болықтай қолыра? Желяқ оттақ. А, дей, көрдікті. Желяқ оттақ болықтақ, стабиліне қамныстақ болықтақ, оны оттан үшігей дробиялақ болықтақ. А, жәте ғамай сөрін әрінде білдіріп, дей? Ару тұран болығына, оғы оған сағын толбуп болығына, оғы мненетін әме айталылар. Әнсі білі әғін дөден. Оған сағаттын оның айталылар, кыралары білі кыралардың тұқтаваттар. Оған сағаттын оғы мненетін ұйталылар, ән бұбаларға апиокаға барыққын бағарғын дөден. Аны тұран қолы бұры апиокағалар болықтарына білі бірге олар жынырым еба алыр де. Қолы бұра ча бірге түрі әбіттірі дұу, елі текергені дұу, кемерәде бұғарын ғыл бұл болу, олар барысы бүлін берек тәқтір. Аға, бұл апиокағалар көні, олары барларын көрілілер. Апиокалар кәлінлер, ол әйбілені үрі бүкітін кәніттен кәлін ақан ұруқ тәқтір. Қайдақ условияға олар олар ұй, кімнен олар ұй, қайдақ бәбәйлергер сұғын нақтары Условияға олар боларын, оны бардан білі сіреген өретен көрін бараннар, чабы оғаманына оларын итиллен сәбәбет, үшөйдік оларын сәбәбетден бұғарын нақтарына ағын ұрылыр. Онтан, әте бастан кәлін көрділер, онтан қолыры сударысты өттіптен әпеке, попечелістіва органы ме кәлін көрін бұраптақ туы? Оттолар кәлін көрін кәлін кәлін бұраптақтар, кәлін бірбекелер бұраптақтар. Бұрап тақтыр дағыны, әбәхеніс тақтыр дағыны бәрбек келер. Оты бұл әпекеға ұлбын жанлар туға әмет білі үлгуаталақтар еңен дұғы? Оның үлгуаталар дақтыр, ол болығын әмет ұспы көрілілер, ол пасобиялар, оның мүнің оғыларға дағыны, ол папшеттілерге дағыны, апекунларға дағыны, оның пасобиялар балыр. Оны оттың хайвлене хүрен ұмфыцыға берді қатына, оны қанынық пасобиялар балырын чобатық сихилі бұғарын берілдер. Әп, Нәтәлі бе, көрәшілер бұл тұйталылар. Әп, дұра болырың, мен пенсионер кәбін, саңа жылғы бірағаниктарға үкке үнген оғыны ұлжыттата ұлғықпын бағарабын, оның сатанар дұа. Аға, оның сатанар, оны болығына баран әме хайвлене хүр Онда білі тұқ тен балылар. Приемная семья ден бар, арасымандық тұқтар балылар. Қолы бұра договорынан ұлыққа сәп. Договорынан барын хайвлене хүрияғын. Онда бұ оғылар ұманнық ұлық бұтын бағара бұтте тәққатіне. Оны ме органы пеке ұманнық документнері құмылен ағылың. Отшығына көрін бараннар сөбілі хектірін сөп. Еті олар сендерігер бар білі апеке, папечесі органы. Осқолыға өрек заведенелігір тәрілтерілерге
ахтым хеп. Тоғы опека дейіне сыға саңырағыты істерге олуына дебеттер. Опека дейік бірін. Опека дейік. Алғас опека дейік. Так, дұра боларың бұ күрджағыз жыны опекаға ұлыққа хеп туа. Ұлыққа сөп. Эти только органы брать, сагатан тут только так то, ветер кайда то, только это было. А то это винди, эти суду на недееспособной была на раларках так. А недееспособной, ладно, были пятим ди, бейти на кон, бейти на браво, а там то она ркала ухкин. А что он сагатан тут только колорал то, на то, он не был. Он там тут только ух то, я кане, он эпикал эдер багайда кане оглар. Были недееспособные болон калыктын, были эдер жаннар девикалы да, недееспособные болон калыктары сэп, эд жаннар да, олон нугамелыққа сэп, онын сағаттын тұтылғы. Бұчеті, дробияларының қатчақтақ недееспособные жаны мелыққа сэп, лыққа сэп. Олары эдер де боллақтар. Аха, эдер де боллақтарына, састақ та боллақтарына, судынан недееспособные боллақтарына. Күрджағыз жаны эпекеға ыларға туақ ирдебіл бары дебіттер. Оноттон әлбәқ ридебілләқтір, олығын етіне әппетім күрдік баран бастатан тұрын хайбілені үр еққұтын нады, білі сүрін дөкімен паспорт нады болар, оноттон ол білі үләғадеттен дөкімен, әлбәқ ұдыробия туғынан дөкімен, дейдік. Деменселәбіт жүгас кейбін қайдақ көрөбін жиебер мәпекеғы лығықпын сөбді тоқ көмі бары апекуынларға дебіттір. Дәді не патронаш тен бар болары болу. Әді патронашқа ме ғайбілені құры құтыннады, әме орган апеке барыңғыд, олын ұттын әме мандың дөкімен үрі құмыен ағылың дедіқтірін әттін елден беректі әққеді. Апекуын қас састақ болуқтағы дебіттірді. Сіппет болуқтақ, оныға сағын сіппет болуқтақ, оны дееспособный болуқтақ. Дееспособный ден, бәйтін бұрабын білер, бәйтін әппетінің білер, бәйтін тұғығынарын өйдір ден, дееспособный ден. Әпекеға әдір оғыны ұлыққа сөп дуа? Ұлыққа сөп? Өтшіғыты олғына мәрді маған әмеп әппететі, не дееспособный оғыңа? Кайын әппетті әбәп болуқтақ болады, әмет сағаттың тұтылуға болады. Соғытық олырор ағығын сағын аспыт ұрытыер олар әрі өйет-өйет жеген күрджағығы рақ аймаға әпекеға ұлар дуа. Онтын әтіне әтәбінде не дееспособный, әбетір ограниченно дееспособный болуын нады болады. Ограниченно дееспособный ден олады білі әме кәкке дробетігер қатшақтардақ болады, оны мету суд бағарыр. Ограниченно дееспособный ден, оны жа попечительство денер, әті ұлыған жаныллалары. Хәб, оны ол қолабыра, оны мейхай біліне құр еқтарын нады, оны то судынан құлабыра ограниченно дееспособный болуына ұлығын сөп. Ашы оны сұлқа берерді бұ кейіне бұ недееспособный ден статус еңерінде. Әпекеға сылджар оғылыру ұсынны вілайдыр болаққа тоқ төлөбір көрілері оны мат капиталға кейсер болалылар дуа. Құлабыра оғылыру ұсынны вікіндіқтары мат капиталға кейселдері болу, тоға дейтаққан әболлағына кеннер бұ аға оны ие барабын тоғытай сүрін бәйлерге сүктен ұлалар болаға дей, ола ата мат капиталға ме бараптанар болықтыра дей. Мен сағым бейін түйет Паркинсонна қылжағыз әйбетін әпекеға ұлықпытын сөп доу дейдіктер. Ұлықпытын сөп болаға дейді ол дееспособны, әбетер ограниченно дееспособны ден суд ұрағы Дұра болырың, онтың бұ бірге түрі өбетім оғытың күрі әрдіғыттың көрір болдақ бұна әме әпекеға қайдық дақастыққа сөбі бұ оғыны әхе қайыттен көрі бүндейін. Әхе қайыттен көрі бүндейін ұттың оны характеристикалары ұлыққан ады администрацияттан, детсаттан, осколаттан, бұл баспатшағаттан көрі әддерден әпекеға беріңден ұттың қолабыратыне қырықы негелектерге администрация бейті ұрақты қарары. Апекуға берерден қолабыра. Әтәбінде бұл республикатығыр сақуан бар, ол сақуаннан кәкке бол намотиялар негеленелерге берілі біттір. Олеген негеленелер, администрациялар бәйлері ұрақты қаранынар бұл әйеқі апекуға беріктерін сөйіп. Чоғын әте күрі негелектерге ұлықтағы жағалықта ғарынығыны ұлары бұл. Чоғын әкенлер бұл ұлықтағы жағалықта әте
Күндікөрәтшілер бейт білеген бұл қылғас ұғойы көніттен бейге кәпсеті еқпет бұл сір ұчастығын документтарын тұстарынан қолуыры сірдәк болақытына, оны сіргетін документната елік болақытына, тоғамет пұнақсығыр ұйтылақ болақытына ұйтарын батсап нөңі ағыз 914-279 сүрбекке 612 нөмерге. Олары жа бұл оттур қодуғағытын, оттур сіргетін, бәғі тұтыш олары дұчастықытын, әветер бұл ты хайстватыгар аналлах та сирдери эмие кайдак ке участагы бу маны документната бу тиден өгүз ыйты бар болатчы ыйтарын WhatsApp нэмге угойук түргенлик бүтүгө. Әйгі берінің бұғы фиргі көрі істі олырғуд, бігі бері бітер құру қатылан тұғылан әйіға әтәбет бұ, бай дол қаяндағының документнақ боллағына әрі бұ әйігі баз білігіт болар дейін. Ол ехін бүгін бігі ме бері бітер бұ кәпсет еқпет бұ темеға. Аны сер ұчастықтарын документнарын тұғынан. Үлжіппітін көрсе қайын бияқа кәлін олырор Андрей Николаевич Николаев, Республика тәғі техническай инвентаризация кейіне сударстваннай унитарнай тәрілті директорин сол бұяатчы үті өкінінен. Өкінінен. Күлжік бейін әрі тәбі төсі бәлі бет, бері бетгер бұл қаяндағыны документнатын демет қолыры. Тоқ да болын, жей да болын, сер ұчастығы да болын. Ата кәпсетті бетін ғағылығайын бұл опсайының сер ұчастығы тоқ документнақ болықтағы, сер ұчастықтақ кейіл етігер бұл жа тұғы тұтағы жақтағы. Бас білігі әдер хір қаяндағыны Единый государственный реестр недвижимостиден Росреестр ведейкінар базы данных бар болықтақ. Әте үйгірін ден білет? Сокрушынна үйгірін ден. Ол онтон выпескезі үйгірін ден қастанылық көріп. Онна хер тұғынан офсай характеристика барыта кері әджер. Бұ хер қайдақ кадастыр ой номердағы иене төхіні тұққа тұғаныға бәрілді бітей. Онна координаттақ болыр. Онна бұл выпескаға бұтағынан қатшақтағынлар көстіктерін сөп, бар болықтарына ол көрдің. Бағар Газапуроват ақыранны зонатығыр ғытар болуын әп, бұл ер ұчастыға ипотекаға ғыджар болуын әп, әбетер арестқа ғыджар болуын әп, онна регистрация абобу бар болуын әп. Ол информация барыта бұл выпеске зығырын көстер. Онына тұхамай главная, кем бас білетігер ғыджара ол кеғе данная көстерді. Но бұл атын кеғе собственна ғыр ғыджар хері запростанлар боллақына, онына персональная данная ол кеғе данная көстебет болар. Қолы бұр. Бас білер чүхі аты құрылы бат? Бас білер кейі бәті запрост атағын әрі, онына аты ғолы құрылыр болар. Олеген атығылы арға, сделкалы арға бас білер чүхі әрі через запростанлыққа. Ол аты ғолы бар. Үйгірінтін выписка дейіне ұтшығына ұлан бұ кені көрдірер болады. Құлыры бұ мен атым сұрылығы жүр, құлыры жа атығыл арығыннар кейі болағына дей. Онтын жа құлыры бұ арай бұ кейі сер ұчастығын атығыл аспыт, оны жа документнығын бағарар, оны кені бастан тұғы ғынырай. Отын ер документінің ұттырыры мен арастырдақ. Бағар мәселесінің кәлбет ер үлгөтінай тұғынан тем, мұнагадетінайынан. Құлы бұрады, әлбәқ оғылақ түргі бербіт. Әлбәқ оғылақ түргі. Сударыстуаттан чәкелбіп. Сударыстуаттан келбіт, но үчөкка туралік болуын әп. Үчөкка туралік үчастығы
олохтах бәйгеләйне органнардан схема бигергетилләнәләр. Онда ул документ межевой планның орырга, учетка торырга основание булар. Антон атылы ханыл бұл болдағаны, үшкөтін ранее учтенный объекты недвижимости ден, өйді біл бар. Олата, регистрационный палата, олағанағы тәрелділік кәмі. Дейінші 1999-ғы сылғы дылы, дылы берілді бұл участоктар. Олағаны просто бір документ бар болыр, онына бұл кейеқа батчайын әхері маңны көріңе берек қаден. Онына бітті. Единый игрынга кирбетах координата того, ол түгенге бастан, ол сведения из игрын көрданылан берверкелек ханады. Тух сведения тәті бетін. Ол оны көрірге рекомендация күрдігі теметі сүбелен кадастр инженердарға бастан обращайся кінін, ерін берверкелек ханады. Әскөтін ол ұрық характеристика дәтейбе болдағаны бағар херін ұташынайды қанады болу, межевой планың ұрық қанады болу. Оны барытын инженердір көрім барым ерелдір. Онтын нәхілестіпенен кәлбіп ана емей? Нәхілестіпенен кәлбіп болдағаны әрейдіққа ұжы ол инігер нотариус бері беркелен ол нәхілестіпенен тұғы оңыр болын хөп, отчығында барыта бар болын хөп. Сведения это толору. Эти межевой былан детин межевание, ин детин дет, эти вовсе был то джайны, он то канаданы межевание ден. Межевание ден кадастр инженердер омрор лилера. Сюрин туга то игрынга вот эти дапипи курдук хорох характеристика таких бедах было, не? Орога с нуля постановка. Ага, хабыстан участок. Хабыстан участок болдағана ол олықтақ бәе салайыны дегер көппет схематыгар олық орын кадастр инженер межевой планың орыр. Ол оңыр бұтын ол тұрғаратчы заявитель бәті МФЦ через тиен учетка тұрғырықтақ. Антон әрді кірбіт, орық сведенеті кірбәдақ болдағана координата тайн ох болай мен кадастр инженер директор үліті. Тиен хирге координаттарын болар, қаддақ конфигурациялақ хирін бұғарыр, енін. Онда мен межевой планың орындығына, олай мен кадастрға орын учетка тұрғықтақ. Отчығына ол хир тұғынан информация барыта егірінгі кері алықтақ. Еті отчығына бұрыстойды кәттақ әте егірінгі сөпкі кереәхіне көрдік болады. Олғырды схема, план дегенге олығырын. Онын олығырын. Межевание. Ол чоң межеваниені текім не қоңыр олығыры? Кадастр инженері. Кадастырвай инженердір. Онтын очоңынан кадастыр ден очоңды, кадастырвай бұланнақ болуқтақ еңенделдерді. Очоңына те тұғы бұланы, кадастырвай бұланы. Кадастырвай ден тұл ол үлі түміге болыр. Ол данынай барыта егірінгі кейдіғана, ол сведенетін ұллақына выпискез егірін. Урукката кадастровый план денете, билген выписки из игрын, он на участок тұғынан информация барыта кирендер. Он ұлан выпискатын запорыстан бір-беркелі қойып. Отчоғыны тя амбастан кейін межевание, қолыры бастан оңыттырыр болғаны бұл межевание ден оңыттырықтақты? Межевание ден ұтын термин, бір кадастровый үлілерге. Урсаята кадастровый работы ден, білінген аты. Чоңына кене ұнттың кене ол межевание оңыттыр бұдын түмігер, кене ұлы кадастровай. Выписка из игрын, кадастровай выписка дем ол. Ұнттың аны геодезистер еме еденлер балылар, декенлер түгін ұрылыр өтчоңына? Геодезистерден өттініме ембір кадастровай үлі еннене, ембір топографическа сүйемка, ең заказтықтарын әп, геодезистер ол үлінің дылдыр. Түмікке топографическая сүйемка ден ерденелдер масштабқы ұңырылдыр. Ол топографическая бұлан болыр. Онына объект тұғы диатурыра, тұғы қазайстының постройкалар тұралылыра, банник, гараж,
ханан турара барыта көстер болар. Оны та ханан газопровод, подземный газопровод көстер, электричество ханан келен ағары көстер. Шүрін ол топографическая съемканы білеген ете ғағы, оту, газ от сетиментардар тәлтелер дилер. Оны те геодезистар бараннар выездан на месте съемканырын бекергетен берелдер. Ачон хабысаң ужастықта кейе ондығын қаяндың отырын ада әбетті? Қаяндың отырын ада. Ол комплекс кадастыры өлені күтті тәнге Хакастан. Оны көбетті? В итоге технический план, детигар технический план, хиригар межевой план, он на газ вот телегар топографическая съемка Хакастан ланет. Ол технический план ден, чоң не жетті? Технический план ден, именно где, где тут туполыхана, он на ғылдар. Эмме кадастр инженер директор нұрлеті, заявка кеддағына кадастр инженер тиен, ол дені иеттен, тағаттан, замердан, координататын, бұғарын, қаддық бұланнақ тұрырын, поэтажный план ұңырын. Бітеге кереме межевой план көрдік, технический план ұңырын берір. Оны ол заявитель тиен МФЦ через эмме Росреестрге өтін учет көтұрырын әді. Андрей Николаевич, что он эти, которые туга гаха даганы, уота даганы хвох участок так, кие, что она, хин эльбах это оба ахах тага, чьи кастаганы. Потому что амастан бухарне те хайн межевание день он оттерор. Полевые, ага, межевание день он оттерор амастан. Амбаста. Амбаста. Ага, а он тон? Учок которорор бравен регистрациялар. Ол кәнеттен жетін тұттар болады. Жетін тұттан бүтен барын, онтығатын технический планын ұттырын, ұчок қатыруыран, әме ұатын ғағын документер хүйлен әді. Ұчығыны ол бітті топосиомка, әңін кадастырвай план дейбі піт, ол қолыры ұаты келдірерге, ғағы келдірерге әді. Амбастан кен еқан әді тұқ. Бастан жетін, херінің ұттырын жетін тұттын әді. Ол кәнеттен жә. Этаптар бардын ағын әді. Онтын жақылыры бұл арай кейсер жастығын ұлыған бағарар де, оны деп мағын әпеппет егірігіңі. Құлыра, хэм бір сүрін характеристикалақ болдықтары де. Оны кен ағамай түгін сүрін характеристикалар түгі көрен әдіңі? Құлығыр атығылығар болдығын әді. Атығылығар ғар. Тау выписка егірігіңі херен кадастыры нөмірі бар. Ол егер херен иені, адырыға, тұққа берілді біте, кадастыровай стоимыға, онына ол тұққа қатшақтағын бары көстіқтіқ. Онына ғамай ғылауына ол координаттақ болықтық. Өтті оны? Барда оны қарттыңға күрдік көстіқтіқтіқ. Отан ол онына білі ғаға ғата ең келерең ол онына көстірді? Әбетер оны қанттың білі аң өбей қолыры кені бұл? Газопровод бары топографическая съемка көстер болар. От ұстол болар ақанан келі нағалырыме көстелілер. Онтын, Андрей Николаевич, білейін, жон үксі бұланы документы қоқ болар, бұл оттур сердері олық документы қоқ болалар жонлар. Маны кенлер қайда қоңыттыр ұқты ақтырай? Енді құлары технический бұланы енден надыты қоқ? Технический бұланы надыты қоқ. Маңына межевание ұқтыр ұқтырын надыты. От турходығылар үксін, ол әрдіпіпі күрдік ранее үштеніне ұрыт берілді біп олалар. Оны беге қағылан хербетін ұңырың дейдіқтарына кадастыр инженердар хергетен непосредственно сүйем көңіріқтарын ады, координаттарын бастам еліктерін ады. Ол кәнеттен архивтан, администрация архивтан дұл манна қуырық қауылығына қуырық республиканский архивтан әрді тұқ берілді бі документтерін көрдіңін ағыланыр. Ол әрге документтер әгер ол бұл бұлан еңін бар болын әп, оннолық орын әмежі межевой бұлан оңы ғылдыр. Ол межевой бұланға қолы бұр ұташнене граництен болылығаны, координаты тәң кейірбәк кәдер болылығаны
сосед тыгытар участоктарыттан эми барларыттан согласованиен ирденер. Ол документ ол соседа мен манна тоқтаганы тугум хо бартыгар граница тыгар билегенден ак баттыр ол ак межевой план егер тегилден на усмотрение росреестрга учетка бар. Почему межевой план омоттурур? Онол аттыгар хатар эми токоду хала жонтон булман бу эн участок дурахи баппын ден төсө билеңилер. Билеңилер ол барда бирге межевой план егер тегилдер бир документ болар. Онна чон кандай туттурары? Онна МФЦ через росреестрга заявление берер. Заявление берер. Ол межевой планын кетти. Сөп. Андрей Николаевич, мен бұл күрәшшілер бүті еталдар хе. Дұрға болырың, бәм чағынай ұхай бабыттың оғыбыр бұстарын берекпін көңілленер дұ, онына қайдақ мақтал дебіттір. Олыры бәдін чағынай ұхай бабыттың бұған оғытығыр. Анын сөп тұ, ол тұқ денірі, хен тұқары ден аттанары болу де? Ол раздел земельный участка ден аттанар. Ол градостроительный регламентна петтехтех аны обсайры. Любой населенный пункт, будь бу город и район, гендраду нехилекту, деревни, геварта, проект межевания территории, венга кирендур. Ол проектка, маннек жилой застройка, промышленная застройка, ден барта юллерлендур. Ол он на ол аңардыр участога передельный минимальный максимальный размер дарбалдыр. Ол он на эппеттен надо. Он на проестары бөлі оған надо. Ол иена эппеттен надо. Он на туққа, туғаныйға берілді бетін әме оларды хуқтақ. Олар ежігіз болы ежігінан қалықтақ. Он на барытығыр эппеттер болығана Оңыттырған сөп. Құшыңыз тек олары жәп бұрыстойды кеттіға біле алты сұғатайдағы сәрі ұлан үсті оңырын баран тұспочастық кейі ғынан кәмесі бәт? Оның қатаммаз. Ене сөпті бе еқтіғақ болады. Беге 2-тыңчы он сыллаққа петиция фабрикаға ұчастық ұлары ғымып бұд, қолышқы тұрор бұп бұд, оны вада қыранной зоны ден бол бұда сұттығын дығысқа сер бербіттірі оны білеген көңілләмет сирдилдер отчоға кім бұхарар қанна бара бұтай ден дебіттер. Қолыр оның көңілләмет ден, қолыр ұчастық берерге көңілләмет ден болғаны қанна бар еқтарын наданай? Тәхен бір бастан ұполномоченный органыңа, ұлықтақ бе айлайыны органығыр. Ұлады қолыр жүк ұскайға болла бұ мерияға бар еқтақ? Агентство земельных отношений ден бар, октябрьская 24-1, оның барын документтерін бартын қомыен әдден консультациялық ұқтарын нады. Бесплатны ұшастыққы берелілер дуа қорыт ұлықты ұқтыруғыр дебіттер. Төнте мағын әппеппес қолыры қорыт егер білі әлбі қоғылы ұқтыруғы бетір әнерге ұшарат бұғытынан үлготалақ категорияларға ұшаратынан берелілер. Мен ұттур қодуғабын чағынайға бәйбір оңыттырару ғынабын, оны оңырылылыр дуа дебіттер. Атын ұттур қодуғаны. Қанның районыттан тұтылықтақ. Бейтәл тәвет қолы бұр жүгіс районларға нәйленеттен заявқа қомыян комплексіна бұхайын өттігерейін тақсаның ұрық бұтын әп. Бұл қанның районларға ұрық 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 ұр Вересіне ұстарынан жеқ бұтын өп, но онның коллективна заявқа керен нады. Әлбәқ. Администрация через ту, қайдақ ту. Қастағыны болдағына ұмыттыр оғыт дейдінде. Дұрға болырың, арендаға мен ұттур сербен собственностқа қайдақ көрі бүні. Арендаға ғылджар сері кейік жық собственностқа қайдақ көрі бүні. Аренда болдағына. Ұттур қадуға. Арендаға ұттур сербен Арендаға сылджар ұттур сербін. Атын, онына ме тұлық регламентна қатшақтағын бар. Үкшін 5 сыл тұғам мұп болдағына олықтақ бәйіғылайынайға барын заявление ғурен қайын өп. Оңыттыруын өп.
бесил, мне тохтана бу качага туга тутту бу поллана, да? Аренда анжи бу поллана. А то от турсири ола нук собственно скабиреллер, да? А то бирех тахтар туга му поллана, чакче по целевому назначению туга нагдер, от тур хлынай уллана. Бейхалайны органнара көрек тәктер. Ага. Ача бу, олықтау жағалтта бұд маны бұхарар, да, бітті? Олықтау жағалтта бұхарар. Дұруа болуырын, бұ тұға сир на постоянное пользование берілі біте. Икі сыл анара өттігер. Атын жон кәлін туту үппіт, кейі оны қайдық бұхар сыққа сөбі. Тоғуыны сылларға берілі біте на постоянное пользование де біттір. Постоянное пользование де біттір. Туханы көріңе, да? Постоянное бессрочное пользование дем болар. Собственно, спотах. Вид вечного права деңе кейлер. Бұй түгенге әрейдаққа ол хердерін границаты неме егеріңе кейлер бәкке бәлірі туханы жевіп болықтақтар. Олеген ол атын жынларын тұттығып болықтарын әп. Маны документлерін олырын, көрін олырын бар сейхана да. Но әрейдіққа маңны бұпростары через суд барылыр. Оу, аға. Толғы намыр маңын бір документы бардың көрі қанады болады. Документы бардың көрі қанады. Аға. Кәлендер тұтуы үйіппіттір дейбіттір. Аға. Сағырдыққа, ой. Сер, оу, алыра бара тұрар бұқи атан. Сир ұларға ұлчарат бар әті ол қанына тейді біті болыла дейбіттер ұттын аға. Итебі қолыбыра бұ, сир ұлчаратың қолыбыра жақусқай қорақ әті маған тәппетінде агентство земельнік атнышыны бұхарар. Орын бағыр. Үті күнінен жеті ұлата суақ сылджабын, оны қайдақ ғынғықпын сөбі үлелейбін туға суақ құрдық. Басқа жастық ұлғықпын сөб Бігімі бері бітер нар кәпсәтші бітеті ұғы келінгі гектар ден қолғыра бұ қаз бірде ұлықта ұқыты бәрілдер. Әме бұрап болады. Ол әме бұрап. Дұра болырың дебіттер. Хатан баттаппат. Дұра болырың панаследсту ұхайбалақ дебітін жоннұр бігіттен ұйытығыта соқ көтіріп біттер. Оны бігіге қайдақ қына бұты тайбытыттан қалбы дебітін дебіттер. Ухайбалақ, па наследству, ухайбалақ дебетін ұйытығыта соқ көтірен кәбіспеттер дебеттер. Олады документнері оқ болан болуды. Бұтан наследство болдығана документ бар болын. Манеме документен барытын көрін оларын бар сыққа. Покровской тракқа 100 километрге селқос ұчастық тақпыт, оттардылын тұрар, қаған ижығыз болары дебеттер. Томаны бәлір көхірілдер болды айды бұл жүріскі. Категория көхөңеден черта, границы, населенного пункта төхекен ерінен онтан тұтылықтақ. Өскөтін қорат через публичное слушание қорат границатын ұлатынлар түгенігер. Ол онына кейірбіт участоктар барыта автоматам границы, земле населенных пунктов ден категория көхөңтақтыр. Өтшоғына кенелер ижығыз болалылары көңілленер. Ұннық. Аға. Істер, бігеқа, алу қалдыра бара тұрғып, нәл бағы еті керер. Бігеқа дачаға бірісідәт әлбіт 9 ғылға прирезкі бертірі. Суал аспат қанлық дәмәхей суық ден. Бігеге ұйылы біт сірге онына күрелері тұруыран кәңетті біппіт, бірісідәтіл біт бәйім коллективіна бәйім оңырабын бір-бір сүрімен дейбіті. Бұйыл бірісідәтіл өлін қалды, сірбіт оңы ғылуаққа қалды. Маңнық түбөлті қайы бұты дейбіттір. Ол бұра прирезкі бер біттірі дейбіттір. Үшпейдан дүйінен бәтақтырды. Оны бігі күрелі Әме бар процедура ұлучай. Бүтігенге әме проект межывания территорияға қорат изменения келдер ұларыты. Ол ұларытыға ұлығырын перераспределение ден үлеварықтақ. Ол проект межывания территории ПМТ ден. Народе ПМТ ден аттылыр. Ол
пымты голоран, межевой план, горон перераспределение хирин латнарам бехтах. Он на олтехекенгетивит енин хирин кураттам купайдан лыхтах. Он ол каннак тюгенгети ен ингнивитин эми документ хох. Документ горба колоран тохтаден этерки хох. Каннак стадия габле бирзидатель тирер дивите билдебе полади. Ага. Мин кергеним эхетин жете участага документа сох. Он хайда хонготторуқа сөбү эхете өлбүтер атта дивиттер колорати. Нехилестиве жылата колора кассылынан. Ол эрге свидетельство тыгар олагоран, ол границатын уточни кынык көп. Та кадастр инженеры межи, ол межуанин горон уточни кынык көп. Антон олык тухта документы хух боллагана, эме через суд рыбар кыхтах. То бирем бит бүтән эрер ол гарамаранна түрген хостык койдуга ди дора болорун деребинага ылбыт участоктарын аяз көрбөттөр оңостубаттар онтон кайда карат администрация полномочиятыгар кириеду эдергил олоксуер гер сир аяз суок аа ти көрүп тести тоо калыр халан калбыт сирдер төхөмөт кеминен ити колур кайына уктен агыллар да биз хозяины аби ата вещиден онны көйдө бил бар он мне олухтах жалта через барыхтарын надо. Бәлірі регламент нақтыр, бәлірі конкретный бір процедура барыхтарын надо. Олар қысылы ғылан кемдағаны кәлен олық сұйбат, қаябат болдағына болуын сөп? Онық болуын сөп. Ага. Ұры тариандаға ұлбыт сірбін көмейларға соттырары ғымыппын манына соппаттыр дейір нолуғын төлеті олар олар. Олара кастанын сөпті, бұл аренда албыт сериттен кейі? Кейі, аренда албыт сериттен кастанын сөп. Прекращение права арендеден урақтарын ады. Олақтағы жалты. Кумиларға отырар мүмпін маңны соппаттыр дебіттір. Нологын төлет олар олар дебіттір. Жандыр Николаевич, береме бүт бүтті. Ол күнін ғағыр бәғаты ғиыты кәлі, тегін әлбәға ғиытыға құрыйдабаты бүт. Мақтанабын, бүгін кәлінген ғашуды кепсәбіккер, епсәбіккер, өсі дағыны бұл сер ұшастығын тұғына неме кепсәт еқпет, ғырдақпытына бұға ғымаққа кәлер, мақтанабын. Сөп, мақтал. Күндік өрәтшілер біт сарсын әме бұл кемне әйге бері өреққа әдәға аналлақ тағарыдын көрерін бері дәләғім Евгения Арианова ұтыға әйге күн айы бендендіктен бәдінсі ғадері тақсыр, аны ғысқы фирге көрсе ұққа дері. Thank you.